Kalau menurut di dalam kitab Imam Ghazali, nyoe balhèe nyoe sejalan. Tarekat, syariat dan hakikat sejalan. Kon bak watèe tarekat putôh syariat. Dan bak watèe hakikat ka gadôh tarekat kon. Hanya tarekat, syariat dan hakikat adalah perjalanan até nyang amai lagèe sot cit. Ureueng ahlu tarekat, ahlu syariat, geuseumayang leuhô teutap limong, geuseumayang siuroe seumalam teutap limong goe. Seumayang leuhô peuet rakaat cit. Nyan sama ureueng syariat dengan ureueng tarekat dan ureueng hakikat. Teuma pacit beda. Ya. Na geupeugöt perbedaan, yaitu ilmu syariat, yaitu ilmu. Kemudian tarekat itu amalan. Kemudian hakikat itu meuikat até dengan Allah. Ya. Di dalam kitab Hikam, ya, dalam kitab Hikam nyang geubicarakan hakikat, yaitu perjalanan até dengan Allah, tidak melihat kepada yang lain Allah, bukan tidak mengaku adanya lain Allah. Ya, maknanya hana meukumat até dengan barang selain Allah, sehingga geumeutungkat dengan nyan, sehingga geucinta kepada nyan, hanya semata-mata rindu dan ikat até nyan dengan Allah. Pakiban meuikat até dengan Allah, han geutuoh bedakan. Ha, lagèe nyan perjalanan hakikat. Hadirin nyang teuhoreumat, teuma geutanyoe kon mudah-mudah tapeugah droe hakikat. Karena ilmu hakikat itu terbina daripada ilmu akidah dan ilmu syariat. Alian amalan di ateueh syariat, kemudian hana putôh dengan amalan syariat. Lagèe nyan masalah untuk ék kepada tarekat. Nyang keudua, naik martabat daripada saboh martabat mubtadi kepada martabat tarik, dari martabat tarik kepada hakikat, bukanlah kita yang naik, tetapi Allah yang menempatkannya. Karena ada kelompok yang disebutkan dengan kaum tajrid dan ada kelompok yang disebutkan dengan kaum asbab. Ureueng nyang geutempatkan oleh Allah pada martabat asbab, maka ureueng nyan harus di situ. Orang yang geutempatkan oleh Allah bak martabat tajrid, harus di situ. Nyan bak ujong kitab Hikam na geuceuritakan, teuh dalil geutanyoe asbab, teuh dalil geutanyoe syariat apa dengan tajrid, nyan na geubicarakan. Hadirin yang terhormat, lôn pike sekedar untuk membicarakan tarekat, syariat, dan hakikat, meumada di sinoe. Nyang peunteng keu geutanyoe, iktikeuet lagèe ka geubicarakan oleh Abu lhèe droe bunoe. Dan nyang peunteng bagi tanyoe membetulkan ubudiyah kepada Allah. Alèh nyan nyang peunteng keupada geutanyoe udép untuk ibadat. Jiék martabat keupada hakikat, keu tarekat dan keupada hakikat nyan buet Allah, kon buet geutanyoe. Demikian, leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Meuri watèe han troh, u miyueb ka meugantung, Teungku, kan? Artinya, karena ka bicara ngon atra nyoe, bak tanoh sang-sang hana lé, u rumoh pih gohlom leumah, Teungku. Meugantung-gantung. Memang lagèe nyan, karena nyoe gatai hana ampai garo. Bèk troh keunan tajak kaji, memang hék that, Teungku. Tetapi adalah bahasa tersebut, kalaulah bahasa syariat, hakikat, dan tarekat, itu memang ada istilah bahasa. Teuh nyang gèt, peue atra ureueng, Teungku. Teuh nyang gèt, peue atra geutanyoe, Teungku. Apabila jiduek bak geutanyoe tingkat biasa, adalah nyang gèt adalah tingkat syariat. Peue makna jih? Beumeuri syarat, beumeuri rukun. Lalu teuntèe tamong dalam amalan, bèk ngon leupah ngon tarekat, bèk awai saleuem ngon teukeubi bak seumayang. Pakon? Karena tarekat adalah menggunakan aturan sesuai dengan aturan. Pakri nyang gét, lagée nyang ka dinyatakan lé Abu ba'da akhir, yaitu Syekh Ibnu Arabi. Taneuk mita jinoe bak masa geutanyoe, rasa lôn bék lé di Aceh, di Indonesia, na sidroe teuk reuta Ibnu Arabi? Hana. Meunyoe hana reuta Ibnu Arabi sidroe teuk, rab takheun jinoe meuseuki leupah barang. Meuseupreuk keu geutanyoe tukang rawat bak kaki limong lagée tingkat Ibnu Arabi, peue ilhab nangko nyan. Peue buet enteuk uroe? Enteuk uroe adalah nyang geugrok-grok bak kaki limong. Bahasa-bahasa Ibnu Arabi nangko. Gét meutamah gét, meutamah rumait nangko. Meukrok-krok bak manok enteuk pajoh eumpeuen aneuk jih nyan gét, dalam arti kata bék jak manok laén. Meukrok-krok bak ureuëng hana pajoh-pajoh pépék enteuk pajoh bu aneuk miet, nyan brok that aneuk miet adalah han troe pruet nangko. Itulah gét. Pat tu gét meukrok-krok bak manok, enteuk troh bak ureuëng hana gét. Pat bak Ibnu Arabi, itu geulasa, enteuk troh bak geutanyoe salah-salah pakai jeuet keu kafé, nauzubillah. Jadi dengan karena nyan adalah penggunaan istilah ana abdun Allahu khaliq, lalu kemudian pengistilahan kedua ana jasadun Allahu ruh, dan pengertian yang kelhée anallah, Allah ana, paling-paling beuhe atra phon tacok mantong. Ana abdun, Allahu khaliqun. Ka jeuet nan. Meunyoe keudua keulhée, meunyoe gohlom troh bék ilée tatingkat keunan. Kita kon tavonis nyang bahwa nyan hana beutôi. Tetapi peugah nyan di kalangan umum nyan adalah membingungkan. Istilah bahasa nyang menyesatkan itulah istilahnya. Makna menyesatkan, lheueh tameututoe mumang ureuëng laén. Rhot keu ujong pakri, di geutanyoe peugah pih hana tatukri, di ureuëng deungoe pih hana. Buktinya salah nyang bahwa yang diajarkan ilmu tersebut termasuk ilmu thom nangko. Hanjeuet meurunoe awai. Boh 12 malam wateuh peurunoe ileumé nyoe. Meunyoe nyoe murni, coba ajarkan di uroe, di tempat terbuka dan coba ajarkan di manusia terbuka. Alasan han geupeugah takot mumang ureuëng. Meunyoe nan, bék yo keu peulaén, tapeumumang meudua droe mantong ureuëng laén nangko. Dan hal nyoe bila terjadi dan terjadi berkembang, rasa lôn karena nyoe termasuk adalah barang yang meragukan akidah dan merusakkan akidah, maka teungku paling-paling tukang peugah.